Kachkanki, Rikchayrakichkanki, Nanaypi ura, Chayanapasunki, Diospa Purikuyasunki, Nanaypi ura, Kanashapi papá. Y a su nombre, papi, y a su nombre. Sí, papá. Makichaykiwan, hermano mío. Y a su nombre, hermanos. Cántale, papá, alábale con tus palmas. Gracias, Jesús. Ya, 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 Jesús, ya, tira. Ya, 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 Jesús, ya, tira. Uyaspa, churita, sepulta. Apiasta, churita, sepulta. Ñuqamanmi kutimunqa, Señor Dios, hermano. Ya, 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 Jesús, ya, tira. Ya, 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 Jesús, ya, tira. Uyaspa, churita, sepulta. Apiasta, churita, sepulta. Papai mío. Makikiwan, hermano. Kallpaykiwan, fuerzaykiwan. Kutimuspa pusawaptiki, kunachwaqasusqaykutuki. Nispayki niwan, hermano. Muchas gracias. Ya, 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 Jesús, ya, kutira. Ya, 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 Jesús, ya, kutira. Kuyasa, Kuyasa, Pastor y siervo del Señor. Hermano, ñuqamanmi. Kutimusqa papanchikqa mana hukmanchu. Comparte, papito, comparte. Ñuqanchikmanmi kutimuchkan Señorqa. Chubaya. Kuyasqay pati, kuyasqay wawqi, amakunpaqya. Kuyasqay pati, kuyasqay wawqi, amakuya. Muraqa, chawqay chayara. Muraqa, chawqay chayara. Kuyasqay pati, kuyasqay wawqi, amakunpaqya. Kuyasqay pati, kuyasqay wawqi, amakunpaqya. Muraqa, chawqay chayara. Muraqa. Muchas gracias. Gracias, papá. Aquí, hermano. Comparte, hermano. Gracias, gracias. A Daniel. Saludos, papás. Hermanos. Papás. Te amo, hermanos. Kuyasqay pati, kuyasqay wawqi, amakunpaqya. Kuyasqay pati, kuyasqay wawqi, amakuya. Muraqa, Comparte, hermano Daniel. chayara. Bendiciones, papi. Muraqa, chayara. Saludos a los hermanos de Retama, Huancayo. Bendiciones al hermano Daniel Ataigoma Sotacuro. Saludos cordiales para toda tu familia, papi. Bendiciones. Kay mundo pachawpinpi waqastin. Kay mundo pachawpinpi waqastin. Familiaykichu mana muna, vecinaykichu mana muna. Comparte, hermano Daniel, comparte. Ñuqapayachu papa. Muchas gracias, Dios mío. Yanapaykuwayku, taytayku. Diosnillanchik, taytallanchik, yawar. Diosnillanchik, taytallanchik, yawar. Manachu samaykitachu riyasay. Manachu samaykitachu riyasay. Gracias al hermano Máximo. Muchas bendiciones. Mis amados hermanos, saludos desde Lima. Saludos a los hermanos de Lima. Gracias, papá, gracias. Mandamos saludos al pastor Zacarías Ataicuma, siempre en Huancayo. Sigue adelante, siervo del Señor. Comparte, hermano, comparte. Imataq mana waqaynintachu? Wawayuqmi kanki, padre de familiam kanki. Infierno wawamantakama waqaykuna, llakiykuna. Pero papaqa mana dejasunkichu, hermano. Gracias. Hasta waqna manapusayku waqaychasun. Hasta waqna manapusayku consuelasun. Llakipipas llakipipas waqaychasun. Muchas gracias, Padre. Makikiwan, Señor, tatita mañakuspa. Mapayku, wayku, taytayku, nispa. Y a su nombre, hermanos. Y a su nombre. Kuyakuqmi kanki. Dioslla, uywakuqmi kanki. Mikhunay faltaqtin, mikhuykanchik. P'achaynay faltaqtin, p'achaykanchik. Diosllay, kuyakuqmi kanki. Taytay, uywakuqmi kanki. Mikhunay faltaqtin, mikhuykanchik. P'achaynay faltaqtin, p'achaykanchik. Sí, papá. Mikhusqata kuyakuwanchik, kuyakuywan. Churikunata, hermano. Y a su nombre, y a su nombre, hermanos. Dijo yo manda papá, mamá. Dios, kuyakuqmi kanki. Taytay, uywakuqmi kanki. Mikhunay faltaqtin, mikhuykanchik. Faltaqtin, p'achaykanchik. Pitaq ninman gracias nispa, hermanos. Dios, kuyakuqmi kanki. Taytay, uywakuqmi kanki. Mikhunay faltaqtin, mikhuykanchik. P'achaynay faltaqtin, p'achaykanchik. Makikita tupuqariwaq, hermano. Huqarispa niwaq, Señor. Mikhusqata p'achasqata quyuwanki. Muchas gracias. Mañakuykuchuwan Diosninchikta, papá. Mañakuykuchuwan Diosta, hermano, makita huqariykuspanchik. Nichwanchik, hermanos. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Señorniy. Enemigoy maskawaptin, brazoyki pakaykuwanki. ¿Me amas? Yanapawanchik. Kuyakuwanki, papá. Kuyakuwanki, Diosnillay. Mañakuykusun, hermanos. Kuyakuwanki, Dios Tayta. Kuyakuwanki, Señor. Enemigoy maskawanki. Brazoyki pakaykuwan. Enemigoy maskawanki. Brazoyki pakaykuwanki. Muchas gracias, papá Dios. Muchas gracias, Dios mío. Hermano, Diosta mañakuykuchwanchik. Señorta niykuchwanchik kay tuta. Munasqaykita ñuqayku cumplirayku. Pastorkunata munasqaykiman hina rimarichiwan nispa. Kaypi makachkaniku llapallan churikikuna. Kaymanta wakmanta huñukuykuspayku. Karumanta. Gracias a todos los hermanos, compartan. Gracias Gracias, al hermano Kayakta, Máximo, Señor, al hermano Gatón, Daniel bendigo. Ataipoma, Sotacoro. Estamos aquí en la fiesta espiritual, Iglesia Evangélica Pentecostal de Jesucristo, Jochamarca. Gracias pues organizador Takayakta a todos los hermanos que nos han invitado. Y también agradecemos a todos los hermanos que están viendo esta hora de la noche. Saludamos en el amor de Cristo, en el amor del Karumanta Señor. Surkamanta kaspa. Huñunakuykuspa, Señor, uqsunquman churakuykuspa, yupaychaykunaykupa. Pastormanta qallaykuspayki hasta última banca yanapaykuy, Señor. Kay tuta, kay punchaw. Servikuyninkupi, rurayninkupi, iman kamachikuyninkupi, kamachinakuyninkupi. Runa kaypi pantaruspa. Runa kaypi fallaruspa. Dañanakurunmankupas, Padre, pero qamia pacienciata, qamia amorta, qamia kusikuyta sunqunman, cada familiaman quykuy. Gracias, papito Dios mío. Te pido por estas familias, te pido por este pueblo. Te pido por tus siervos del Señor que están en el altar. Tú mismo sale, papá. Tú mismo sale, papito. Tú mismo hazte, Padre amado. Tú mismo, Señor, habla a través de ellos. A través de ellos que pueden, Señor, Dios mío, hablar tu pueblo. Pero sale, Señor, en el nombre. Muchas gracias. Muchas gracias. En el nombre de Jesús te agradecemos mucho. Oh, Dios Santo. Mira a tu pueblo, papá. Algunos, Señor, están sin fuerza. Algunos están con fuerza, algunos con problemas. Algunos con necesidades. Amado Dios, gracias. Tú mismo levántate, papá. Así, papá, te pido por favor. Levanto mis manos, te pido por favor, Señor. Te pido, papá. Nunca me dejas. Nunca me abandones. Como hombre sí he fallado. Pero perdonándonos, Señor, tú mismo. Levántanos, papá. Solo te pido a ti. No hay otra palabra que decirte. No hay otra palabra que decirte. Solamente le pido tu misericordia. Muchas gracias, Jesús. Muchas gracias, Dios Santo. Bendiga a cada familia que están viendo por estas redes sociales. Bendiga a mucha gente. Bendiga a estas familias que están viendo. Te pido de este lugar, Señor. Te pido, papá, de este lugar. Todo lo que están conectándote en este por medio. Junto con ustedes podemos orar esta tarde. De repente tienes problema. De repente tienes algunos errores. Pero al Señor dile: "Perdóname, papá". Muchas gracias, Dios mío. Estoy muy agradecido contigo, papá, por estar aquí en este lugar, por tenerme. Muchas gracias, papá, por estos días. Amado Dios, gracias. Gracias, Dios mío. Sigo orando, papá, sigo orando, hermanos. Makita uqarispani, Señorta, Señor, kaypi kachkaniku. Qanmanta necesitaspaykum kaypi kachkaniku. Manam uqraykuchu qaya. Sapa punchawmi kay batallayku ñuqaykupaq. Pero yanapaykuwayku, Señor. Kay durante kay fiesta ukupi. Hukaqnin familiata, Señor. Pusaykuspayki qam rimay. Oh, gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Te pido en el nombre de Jesús. Gracias, papá. Gracias, Dios. Qalayninchik makita uqarichwan, hermano. Warmi qhari uchuy hatun uqari makikita altuman. Makikita uqarispayki, altuman uqarispayki niy, Señorta, Señor, kaypim kachkaniku churiku. Kaypim kachkaniku. Munasqaykiman hina kay punchaw ruray. Munasqaykiman hina kay punchaw qam rimari. Pastorkunapaq ni pastorkunata nispa ni kay punchaw ya pastorkunata yanapaykuy. Ama qawanakusunchu. Qalayninchik pastorkuna ñuqanchikpas makita uqarispa huk sunqulla ruwana kaptin ruwasun kay punchaw. Así kay punchaw kachkan kutisqakuna, umayasqakuna, familiakuna. Paykunapa preocupacionninchik kachun mañakuypi kay durante kay punchaw. Paykuna kutimuchun hinaspa ñuqanchikwan kuska Diosta servichunku. Chaymi preocupacionninchik. Y chaymi ñuqapa preocupacionniy mana hukchu. Y paykunaraykum ñuqa murani, mana hukraykuchu. Papá, muchas gracias, yanapaykuwayku. Ayudaykuwayku, Señor. Gracias, Dios mío. Gracias, Jesús. En el nombre de Jesús. Kayta mañakuspaykum nikiku, Señor. Hatun sutikipi. Munasqayki kachun rurasqa. Nisqayki rurasqa kachun. Imay urachapa, Señor. Ama aychapa munasqanchu, ni pipa nisqanchu, ni alguienpa nisqanchu. Gracias, Padre. En el nombre de Jesús. En el nombre del Padre y del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dale fuerte palmas al Señor. Muchas gracias. Sayarikuspanchik. Qalayninchik nichwanchik, hermano. Kay punchaw. Aki visitaña kanki wasiripiña kay lugarniyuqña kaspaykipas niwaq waqtaykipi kaqta. Kay punchaw ya huk sunqulla tiyaykuna kaptin tiyaykusunchik qalayninchik nispanchik. ¿Cuánto dicen amén? Ima ruwana kaptinpas kuskanchik qalayninchik. Tukuna kaptinpas qalayninchik kuska tukuruspa ripukusunchik. ¿Cuánto dicen amén? Haykataq mañakusun kay llaqtapaq. Visitakunata visitante makita uqariykuchwanchik. Visitantes. Visitantes makita uqariykuchwanchik. Altuchaman uqariychik visitantekuna. Ñuqanchikpim responsabilinchik. Mañakuyninchik kay llaqtapaq. Yo sé que iglesiapi kachkanmi kutisqa hukmanyasqa. Icha manachu. Paykunata, hermano, Señor kikin kutichimuchun. Señor kikin sunqunta rimarichun. Anki sueñollapipas imallapipas rimariykuspa kutichimuchun kay punchaw ñuqanchikwan kuska Dios servinanpaq. ¿Cuánto dicen amén? Chaypaqmi esto ruwanchik. Muchas gracias, pastor. Dios lo bendiga y continuemos adelante. Adelante, pastor. Taqallakuykuchwanchik, hermano. Amén, hermanos, gracias al Señor. Papanchikman gracias kachun kay momento, hermanos, orakuykusqanchikwan. Kaykam taytanchikman, hermanos, sunqumanta maskaykusqanchikwan kuyasqa panillaykuna. Yo sé que, hermanos, sentita papanchikuykusunki kuyasqa panikuna. Amén. Gloria a Dios, hermanos míos, gracias y papanchikman kachun. Chaynaqa tiempotaya aprovechasunchik, hermanos. Amén. Gloria a Dios, papanchikpa mensajeman listo y, hermanos, uyarikunapaq preparakuychik. Hermanos míos, gloria a Jesucristo, kay momento ama desaprovechasunchik, hermanos, papanchikpa palabranta, aswan aprovechasunchik. Amén. ¿Cuántos dicen amén? Gracias a todos los hermanos. Haytataq gracias, papá Inés. Volvimos, hermano, con el mensaje de Dios dentro de 10 minutos, papitos. Mil disculpas. Saludamos al hermano Magno Sotacuro, al hermano Martín de la Cruz. Papanchikpa mensajenta uyarisun, quizás me kay punchaw, hermanos, kay papanchikpa palabran, hermanos míos, sano yarachisunkiman. Nos volvimos a conectar, papitos, con el mensaje. Vamos a cortar, hermanos.